along Minglawa, Lanet education page and a Jozo Vare, General the interview Limasagi, my whatnot, General the more interview later, more online class, online lesson, and more opinion, but that do that, Pinyana, but that hala the DNA charging and engineers so not generally at page Lanet education go like page Java, follow page Java. You need to know interview and what up Bobby Bauch about it, do got up. Election guru ပေါ့နော်တကယ်သူနိုင်ငံသမားအများကြီးအတွက်သူဟာလာ election campaign နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလာသူ regional director မော်လည်းဟာ campaign ရဲ့ field director မော်လည်း training director တွေလုပ်ခဲ့ပြီးပါတယ်ဒီတော့ election နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ campaign နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရွေးကောက်ပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူအတွေ့အကြုံတွေအများကြီးရှိတယ်ဟာလာသူရဲ့ knowledge တွေလည်းအများကြီးရှိတယ်ဒီတော့သူ့ကို share ဖို့ခွင့်ပေးအောင်နော် again, thank you, Bobby, for being here again. Like I said, it's going to be very helpful, especially, it's an election year, not just in the United States, but in Burma. So I know this won't be a waste for you, but it'll be, very, beneficial and knowledgeable and informative for a lot of folks in Burma. And I'm going to give the floor and camera to you to introduce yourself. Sure. Well, thank you again for doing this. I'm glad you're doing this specific topic, Kai, because this is really important. I think, obviously, I don't need to tell you as a young democracy there in Burma, like how important it is to activate people right away. So, yeah, my name is Bobby Bauch. Okay,ကျွန်တော်နာမည် Bobby Bauch ပါခုချိန်မှာကျွန်တော် Democratic National Gravity အတွက် Get Out the Vote for National for Victory 2020 မှာ manager တယောက်အဖြစ်လုပ်ကိုင်နေပါတယ်ကျွန်တော်အခု campaign manager လုပ်တာ2020ရွေးကောက်ပွဲအတွက်ပဲဖြစ်ပါတယ် I've done campaigns since 2014. I got my start in Iowa. And I've worked in Iowa a couple times, and I've worked for losing candidates. I've worked for winning candidates. ကျွန်တော်2014ခုနှစ်ကနေစပြီးမဲဆွယ်စည်းရုံးပွဲတွေအမျိုးမျိုးလုပ်ခဲ့ပူပါတယ်။နိုင်တဲ့ဘက်ရှုံးတဲ့ဘက်စသဖြင့်အစုံလုပ်ခဲ့ပူပါတယ်။ I have I think you're kind to call me a guru. I don't know. ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ကိုခိုင်ပြောလို့အားလုံးကိုသိတဲ့ guru တယောက်တော့မဟုတ်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်သိသလောက်တော့ share ပေးပါရစေခင်ဗျာ။ Share any information that I can. Thank you. That was a beautiful introduction. So at least, if not a guru now, soon to be a guru someday. So there we go. So good. My first question. So it's very basic and fundamental. Why do we need a political campaign? What is its importance in democracy? So in Burmese, election ပေါ့နော် election တွေမှာ campaign မှာလို့ဆိုတော့စီးရုံးလုံးဆောင်မှုပေါ့နော်ဒီစီးရုံးလုံးဆိုခြင်း campaign ရဲ့အရေးကြီးချက်တွေ share ပြလို့ရအောင်လားမသိဘူး Yeah, I mean, I think the answer is right there in your question. In order for those ဟုတ်ကဲ့ပါအဖြေကတော့ရှင်းပါတယ်ခင်ဗျာစောစောကမေခွန်းနဲ့အတိုင်းပါပဲရွေးကောက်ပွဲကိုဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်မဲ့သမ္မတလောင်းတယောက်အနေနဲ့မဲရီရဖို့အတွက်ရွေးကောက်ပွဲမှာကိုနိုင်ခဲ့ရင်ဘာတွေလုပ်မလဲဆိုတာပြည်သူလူထုကိုအတိအလင်းပြောပြနိုင်ရပါမယ်နောက်ပြီးပြည်သူလူထုကကိုယ့် idea ကိုလက်ခံအောင်ပြောဆိုနိုင်ခြင်းဟာမဲဆွယ်စည်းရုံးခြင်းရဲ့အဓိကအခန်းကဏ္ဍတစ်ရပ်ပဲဖြစ်ပါတယ် trust you, hopefully to get people to like you. That's not always the case. And persuade စစ်မှန်တဲ့ဒီမိုကရေစီဆိုတာပြည်သူတွေရဲ့ဆန္ဒအရေးကြီးဆုံးဖြစ်တာကြောင့်ပြည်သူဆန္ဒကိုပြည့်ဝအောင်လှုံ့ဆော်ပေးနိုင်တဲ့သမ္မတလောင်းကိုရွေးချယ်ခြင်းဟာဒီမိုကရေစီဆန်တဲ့မဲဆွယ်စည်းရုံးလှုံ့ဆော်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ the will of the people is being done to make sure that people are voting for the candidate who best represents them and their values. Thank you. So I think, you brought up two important things out there, obviously the importance of election in a democracy. Just kind of a follow-up on that, obviously as democracy is evolving, in the United States or as we are kind of building up in Burma, could you tell me some, really subtle examples how, election can be unfair sometimes? We think about, okay, election has to be free and fair. Right, so obviously there has to be independent, election commission and all that. So give me some examples. Maybe ရွေးကောက်ပွဲတွေမှာတရားမျှတမှုမရှိတာဒါမှမဟုတ်လိမ်လည်မှုတွေရှိတတ်ပါသလား
Sure. I mean, like, ဟုတ်ကဲ့ where the ရွေးကောက်ပွဲရလဒ်ပြောင်းကြီးမားတဲ့မ structural တရားမှုတွေ examples ရှိတတ် that တာတော့ I think အားလုံး many လဲကြား countries, ဘူးကြမှာ including ပါ Burma, ဥပမာ are အတင်း familiar အာဓ with, မ which မဲ is မ like ပေးခြင်းပဲမဲပေးခိုင်းတာ military မျိုး coups and နောက်ပြီး like မဲရလဒ်ကိုလိမ်လည် corruption at ပြော the ဆိုတာ highest မျိုး level တွေ and တော့ရှိ stuff. ပါတယ် And like violence and stuff. Obviously, violence, intimidation is a huge factor in many places in the United States. There are minorities that are disenfranchised and intimidated, and voting rights are attacked and stuff. ဟုတ်ကဲ့ရေဘူးရအားဖြင့်ပြောရရင်အ And ချို့ I think နိုင်ငံ that တွေက has မဲပေး practical လို့မရအောင်ပြည်သူလူထုကို implications. ချိန်ချောက်တာတွေ There ရှိ is ပါ a တယ် couple years ဥပမာ ago အမေရိကန်နိုင်ငံ race မှာဆို here တ in ချို့လူနည်း Iowa စုတွေကို for ခြောက်လန့်ပြီးမဲမ state ပေးရ house အောင်လှုပ်ဆောင်တာတွေ representative ရှိပါတယ် that လွန် was ခဲ့တဲ့နှစ် won တုန်းက by, ဆို I အောက်လွှတ်တော် believe, ရွေးကောက်ပွဲ 11 မှာ votes Republican ဘက်က by Republicans. 17မဲနဲ့အနိုင်ရ And သွားခဲ့ပါတယ် the Democrat Democrats ဘက်က went ဒီလို and ရှုံးနိမ့်သွားတာကြောင့်စာရိုက်က wanted to ပို့ make တဲ့မဲ sure တွေ that ကို all ရေ the တွက်စေ mail-in ခြင်းခဲ့ပေမဲ့ ballots were Republican counted, ဘက် and ကတော့ they ညှင်း just ဆို won. ခဲ့ပါတယ် The တကယ် County လို့သာစာ representative ရိုက်က with the ပို့တဲ့မဲတွေကို Republicans, ရေ they တွက်ခဲ့ decided မယ် to ဆို just ရင် not count the Democratic votes Party because နို they င်ကောင်း were နိုင်ပါလိမ့်မယ် because they were provisional. And so, and like, it is entirely possible that those votes would have swung the election in the other way. Wow. And that happens, I mean, all over in America, ဒီလိုကိစ္စ down in မျိုးတွေက Georgia a အ couple မေရိ years ကမှာ ago, ဖြစ်လေဖြစ်တာရှိတတ်ပါတယ်လွန် like ခဲ့တဲ့နှစ်နှစ်က many, ဆို many ဂျော် black ဂျာပြည် people နယ်မှာ were ရွေးကောက်ပွဲ disenfranchised ဆိုင် from တဲ့ voting, ပြည်နယ်အတွင်းရေးမှူးက and လူမဲအ the များစုရဲ့မဲပေးခွင့် Secretary ကို of ဟန့်တား State, တဲ့ who အတွက် was ရွေး the ကောက်ပွဲနိုင်သွား person တယ် in လို့တော့ charge ပြော of လို့ရပါတ elections ယ် in the state, was the Republican running for governor and disenfranchised people, and then he won, and now he is the governor of the state and gets to make all the decisions for the government in Georgia. So I think it အခု gets ပြော into ပုံရ like ဆို some ဒါ very အသေးအဖွဲဆိုပေမဲ့ ထိခိုက်နစ်နာမှု like ရှိတဲ့ဥပ subtle မာတွေပေါ့နော် examples, like Yeah. it's like it can almost be overlooked. အမေရိကန်ရွေးကောက်ပွဲမှာတော့ကြီးမားတဲ့မတရားမှုတွေမရှိပေမဲ့ because I ဒီလို think အသေးအဖွဲမတရားမှုလေးတွေတော့ရှိပါတယ် I think you guys have at least the structural, like the fundamental aspect of it locked down, right? I think the conflict comes in, those little subtle things, I guess. Yeah. Thank you. So I just want to move on to the, I was thinking kind of relating to that question, I guess. My next question is, political campaigns, right? It's become almost like a business now. I felt Yeah. like. So could you kind of tell me like the business side of it, like the companies and organization, Sure. whether working for the DNC or the RNC, right? So in Burmese, campaign လုပ်တာ US မှာပေါ့နော်ဟောစီးပွားတစ်ခုလို့ဖြစ်လာပြီပေါ့နော်ဒီတော့ campaign တွေကိုအောင်မြင်အောင်ဟုတ်လားလုပ်ပေးတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေကုမ္ပဏီတွေအများကြီးရှိအဲ့အကြောင်းလေး share ပြလို့ရမှာမသိဘူး Yeah, so I mean, like you said, I think you put it ဟုတ်ကဲ့မှန်ပါတယ်ခင်ဗျာ US မှာရွေးကောက်ပွဲတွေကစီးပွားရေးလို့ဖြစ်လာကြပါတယ် America than they used to be. Even within campaigns, မဲဆွယ်စည်းရုံးရေးမှာလည်းရန်ပုံငွေရှာတဲ့ဌာနဆက်သွယ်ရေးဌာနနဲ့တိမ်တက်တိမ်စင်မဲဆွယ်စည်းရုံးသူအဖွဲ့အစည်းဌာနဆိုပြီးဌာနတွေအသီးသီးရှိပါတယ်ရန်ပုံငွေရှာဖို့အတွက်အပြင်ကနေကုမ္ပဏီတွေလည်းငှားလို့ရပါတယ် the business side of it is done within campaigns. Most campaigns, Republican, အများ Democrat, စုကပါတီရဲ့ campaign ဖွဲ့စည်းထဲမှာအလုပ်လုပ်ကြပါတယ် communications teams, grassroots organizational teams, done by like campaign staff and campaign volunteers. So like most ဒီလို campaign အတွက်အပြင်ကုမ္ပဏီတွေငှားမယ်ဆိုနှစ်နေရာရှိပါတယ်ဒါတွေကတော့ရန်ပုံငွေရှာတာရယ်မဲပေးသူတွေရဲ့စာရင်းစရာတွေကိုတိတိကျကျလေ့လာကင်တွယ်ပေးတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပါပဲ that really happen universally outside of the party or outside of the ဒီ party မဲပေးသူတွေရဲ့ data သို့မဟုတ်ကိန်းဂဏန်းစာရင်းစရာတွေကိုလေ့လာစစ်ဆေးပေးမဲ့ကုမ္ပဏီတွေကိုငှားရမ်းဖို့လိုပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မဲစင်းတွေများတာကြောင့်ဤပညာနဲ့လုပ်ပေးမဲ့ကုမ္ပဏီတွေကိုငှားရမ်းရခြင်းဖြစ်ပါတယ် so many registered voters in any city တနည်းအားဖြင့် voter database management လို့လည်းခေါ်ပါတယ်မဲပေးတဲ့လူစင်းရများတာကြောင့်ဘယ်မြို့မှာမဲပေးဖို့လူဦးရေဘယ်လောက်ရှိတယ်နောက်ပြီးအသက်အရွယ်တွေဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာအသေးအချာသိဖို့အတွက်ဒီကုမ္ပဏီတွေကဆောင်ရွက်ပေးပါတယ် so much information that an outside business does have to take control or like take charge of organizing that information. So Democrats use something called Vote Builder, which အခုတလော Democratic တွေအသုံးပြုတဲ့ကုမ္ပဏီကတော့ Vote Builder ဖြစ်ပါတယ် nation
and says like this person is registered to vote, they are registered in this state, in this city, yada yada yada, and it organizes it all. And the RNC equivalent to that is called Nation Builder. So that Republican Party အသုံးပြုတဲ့ as ကုမ္ပဏီကတော့ so Nation it's Builder both ပဲဖြစ်ပါတယ် independently owned organizations that just work with the parties. Same thing is true of like donors, because each party and every နောက်ပြီး candidate ရွေးကောက်ပွဲအတွက် so ဘယ်သူတွေကဘယ်လောက်လူလဲ and ဆို there ပြီး are a lot အလူရှင်တွေကိုစာရင်းပြုစုပေးမယ်ကုမ္ပဏီနဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေလည်းရှိပါတယ် and like you know, like if you work for certain organizations or for certain government entities, you cannot donate to political campaigns. So in order to like keep it all legal, keep it all organized, there are also independently owned organizations that keep track of that and like process donations to both Democrats and Republicans. Democrats, it's called Act Blue. There's an organization called Act Blue. ရန်ပုံငွေရှာဖို့အတွက် Democratic ဘက်ကအသုံးပြုတဲ့ website နဲ့ကုမ္ပဏီကတော့ AdBlue ပဲဖြစ်ပါတယ် to the campaign they are donating to, and the Republicans have the same kind of thing that's called Win Red. Republican ဘက်ကအသုံးပြုတဲ့ကုမ္ပဏီအမည်ကတော့ Win Red Organization ပဲဖြစ်ပါတယ် outside organizations that do design work, most stuff that happens outside of the actual campaign structure, outside of the campaign business, is like on a consulting level. ရွေးကောက်ပွဲဝင်ပြိုင်မဲ့ပါတီရဲ့အနေနဲ့အပြင်ကုမ္ပဏီတွေနဲ့တိုင်ပင်ဆွေးနွေးပြီးအလုပ်လုပ်တာတွေလည်းရှိပါတယ်ဥပမာရွေးကောက်ပွဲမှာအသုံးပြုမဲ့ပါတီရဲ့အမှတ်တံဆိပ်ကိုအသစ်ပြောင်းလဲလိုရင်လည်းဒီဇိုင်းအသစ်ထပ်မံရေးဆွဲပေးမဲ့ကုမ္ပဏီတွေလည်းရှိပါတယ် So there are independent lots of apps on the business side of like that exist outside of campaigns. So there's things called Through Text, Hustle, which provide ကျွန်တော်တို့လက်ရှိနေနေတဲ့ကမ္ဘာကြီးဟာ social media ခေတ်ဖြစ်တာကြောင့် app တွေလည်းအမျိုးမျိုးရှိပါတယ်ဥပမာ Through Text, Hustle စသဖြင့်လူတွေမဲပေးကြအောင်လှုံ့ဆော်တဲ့ message တွေပို့လို့ရတဲ့ app တွေလည်းရှိပါတယ် Wow. ဒါဆို campaign တစ်ခုလုပ်တာတော်တော်ရှုပ်ထွေးသလိုငွေကုန်ကြေးကြလည်းတော်တော်များမှာပဲเนาะ complicated world. It is. It must be really hard to manage or to run a political campaign. I think no wonder people often say or I think people criticize about how expensive it is getting to run a political campaign in the United States. I know. Wait, what was it like? Last 2016, I know how much was it? Like $1 billion spent. I'm not sure how much. Literally. ဟုတ်ပါတယ်မဲဆွယ်စည်းရုံးပွဲတွေကအခုနောက်ပိုင်းတဖြည်းဖြည်းပိုပြီးဈေးကြီးလာပါတယ်အနည်းဆုံးဥပမာတစ်ခုပေးရရင် Kamala Harris ကိုဒုတိယသမ္မတအဖြစ်ကြေညာလိုက်ချိန်မှာ48နာရီအတွင်းမှာပဲ48သန်းအထိရရှိသွားခဲ့ပါတယ် or something like that. So $1 million an hour, which is just an insane amount of money to think about. It is. I guess there are positive and negatives, and I think you gotta take the good ones. I guess. That's right. Thank you. So my next question is, I think we're kind of really getting into much more kind of the meats of it. I guess what are the mechanism of a political campaign? How do you come up with like a strategy or a plan to beat the opponents? And then my follow-up question on that will be, can campaign gets a little too insensitive and dirty, right? Like in personal, I guess. So I think as we've been seeing in the past few years, so where do you draw that line, or is there a need to draw that line and maintain like some sort of professionalism in campaigning? Also in Burmese, campaign လုပ်တဲ့အခါကျတော့အောင်မြင်ဖို့အတွက် below plan ဆွဲလဲ below season လဲပေါ့နော်ပြီးကြတော့campaign ကတခါလေကျတော့ဇက်ရှုပ်တဲ့ပေါ့နော်ပုံကိုရေးရတိုက်ခိုက်မှုတွေပါရှိတတ်တယ်ဒီတော့တန်ရှင်းတဲ့ပေါ့နော် professional ကြတဲ့ campaign တစ်ခုရှိနိုင်မလားရှိစေချင်တယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်အောင်လဲပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါပထမဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့အားလုံးလည်းသိပြီးတဲ့အတိုင်းပါပဲရွေးကောက်ပွဲမှာအနိုင်ရဖို့ဆိုတာမဲအများဆုံးရဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဥပမာပြောရရင်ကျွန်တော်တို့စီမှာဆိုရင်အလွန်မိုးဆုံးပါတီက2ခုပဲရှိတာကြောင့်ကိန်းဂဏန်းအရရှိမယ်ဆိုတစ်ဖက်ကို90%စီရဖို့တေချာတဲ့လောက်ရှိပါတယ်
ဒါကြောင့်မို့ရွေးကောက်ပွဲဝင်ပြိုင်တဲ့ပါတီနှစ်ခုလုံးဟာ51ရာခိုင်နှုန်းရဖို့အပြင်းထန်ကြိုးစားကြရပါတယ် There's a Republican and there's a Democrat, and they're the only people running or the only people who have like a chance at winning the election. Usually that's the case, not always, but so usually the strategy is because there are usually two parties or two people running in the election. Most campaigns have the strategy နောက်ထပ်ရွေးကောက်ပွဲအနိုင်ရဖို့အရေးကြီးတဲ့အရာတစ်ခုကတော့ကိုယ့်နာမည်ကိုလူတွေသိဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါဟာအရေးကြီးဆုံးအကြောင်းအရာတွေထဲကတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ means that we win the election ရွာငယ်လေးတွေကိုအုပ်ချုပ်မဲ့တကြီးရာတို့အတွက်ရှင်ပြိုင်တာလွယ်ကူပေမဲ့နိုင်ငံတော်တရက်လုံးကိုအုပ်ချုပ်မဲ့သမရရာတို့အတွက်ရှင်ပြိုင်တာတော့မလွယ်ကူလာပါဘူး to that 50% plus one number and there are again there are lots of different organization or parts of a campaign that get you to that 50% plus one but ဒါကြောင့်မို့ရွေးကောက်ပွဲမှာဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်အရွေးခံမဲ့သမရလောင်းတယောက်အနေနဲ့လူတွေကကိုယ့်ကိုသိဖို့ကိုယ်တိုင်လူတွေနဲ့တွားရောက်ထိတွေ့ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ် if you're running for city councilor or something maybe you're just running in your one specific neighborhood so it's really easy to get your name out there because everybody knows you as their neighbor especially if you're already a member of the community who has like say you're a business owner and everybody already knows your name ဒီလိုပြည်သူလူထုနဲ့ထိတွေ့ပြီးုံနဲ့မလုံလောက်သေးပါဘူးပြည်သူလူထုကိုမဲပေးဖို့တိုက်တွန်းရပါမယ်နောက်ပြီးပြည်သူလူထုမဲပေးဖို့လွယ်ကူအောင်ဝန်ဆောင်မှုတွေလည်းပေးရပါလိမ့်မယ်ဥပမာအဖြစ်မဲရုံမသွားနိုင်ခဲ့ရင်စာရိုက်ကနေမဲပေးနိုင်အောင်စီစဉ်ပေးရပါမယ်ဒီလိုမျိုးစီစဉ်ပေးနိုင်ဖို့အတွက်အဖွဲ့အစည်းတွေလိုပါမယ် plan တွေလိုပါမယ် social media မှာကြော်ညာတွေလည်းလွှင့်ရပါလိမ့်မယ်နောက်ပြီးမဲဆွယ်စည်းရုံးတဲ့နေရာမှာအရေးကြီးတဲ့နီးပြူတစ်ခုကဘယ်နေရာမှာဘယ်လို message ပေးရမလဲဆိုတာတေချာလေးစဉ်းစားဖို့လိုအပ်ပါတယ် revolve your strategy around a couple of things getting your name out there convincing people to vote for you and then mobilizing those people to vote for you meaning get them to the polls or in the age of COVID get them to send in a mail-in ballot or whatever ဒါကြောင့်မို့မဲဆွယ်စည်းရုံးတဲ့အခါပြည်သူလူထုကိုပေးမဲ့ message ကိုဘယ်လိုဖန်တီးမလဲဆိုတာအရေးကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့စီကအခေါ်အဝေါ်နဲ့ပြောမယ်ဆို51ရာခိုင်နှုန်းရဖို့အတွက်ပြည်သူလူထုကိုပေးမဲ့ message ကအရေးကြီးပါတယ်အနည်းဆက်ဆုံးဥပမာပြောရရင်ရွာဘက်တွေသွားတဲ့အခါစိုက်ပျိုးရေးအကြောင်းတွေပြောလို့ရတယ်လို့မြို့ထဲသွားတဲ့အခါကျရင်လည်းတန်ဖိုးနဲ့အိမ်ရအကြောင်းတွေပြောရင်အဆင်ပြေနိုင်ပါတယ် to win 50% plus one of the vote and when you are crafting that message or when you're running a campaign I think you're absolutely right in that or to answer your question I guess there is a line that should be drawn ရွေးကောက်ပွဲအကျိုးသမရလောင်းတွေစကားစစ်ထိုးတဲ့အခါတချို့သမရလောင်းတွေက personal ထိခိုက်ပြောဆိုမှုမရှိအောင်စီးဆောင်ထိန်ခြင်းပေမဲ့စောင့်ထိန်ပုံချင်းမတူတော့အစင်မပြေတာတွေတွေ့ရပါတယ် respects that line once it's drawn for instance like ဥပမာအမတ်လောင်းတွေအများစုကမိသားစုအကြောင်းကလေးတွေအကြောင်းပြောတာမသင့်တော့ဘူးရိုင်းနေဆိုပြီးမပြောကြပါဘူးဒါပေမဲ့တချို့ကအဲ့လိုမဟုတ်ပြန်ပါဘူးဒါကြောင့်မို့ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်အားလုံးကတန်ရှင်းတဲ့ policy အကြောင်းတွေပဲပြောချင်ကြတာပါဒါပေမဲ့အဲ့ဒါအမြဲတမ်းတော့မဖြစ်နိုင်ပါဘူး people do cross that line people put attack opponents children or families on social media so I think obviously like you said the reality is a lot more messier I think you can't be policing or regulating what people are saying I think it's that's right so I guess so it comes down to like I guess education right so I mean that's really important I don't know I think because the reason why I asked you this question I think sometimes it becomes you need a certain type of personality I think to be a politician I felt like you have to have a thick skin I think the attacks are going to come yes that's right but I think for some people especially for the voters it become
a little bit too, so they become apathetic, right? So they get tired of it. I think so. I mean, how do you kind of avoid that? I guess I think you kind of answered that question, but if you have a thought on that, Yeah. I mean, you're absolutely right. There is such a thing as voter fatigue, right? Things can get so ဟုတ်ကဲ့ပါ hyper-partisan နို in င်ငံရေးမှာ America and in voter other fatigue countries. လို့ခေါ်တဲ့လူတွေ Can get နိုင်ငံ so ရေးကိုငြင်းငွေလာ hyper-partisan တဲ့အ that ကြောင်းအရာတစ်ခု when ရှိ you ပါတယ် talk to a voter, when I go out ဒီ to လို talk ဖြစ်ရ to a ခြင်းအ voter, ဓိကအကြောင်းရင်းက and နို they င်ငံ say ရေး like, ပါ I'm တီတွေ just so တစ်ဖ sick က် of နဲ့ all တစ် the ဖက် partisan ကွဲပြား politics မှုကြောင့် one နိုင်ငံ side ရေးကို against ပြည်သူ another. တွေငြင်း And ငွေလာ so တာဖြစ်ပါတယ် my နောက်ပြီး goal, not တစ် that ဖက်နဲ့ every, တစ် not ဖ that က် this is အပြန်အ everyone's လှန် goal, တိုက်ခိုက်ကြလို့လဲ and ပြည် not သူ that တွေ everybody ငြင်း does ငွေ this, လာ but တယ်လို့ my ပြောလို့ goal ရ when ပါတယ် I am talking to a voter or ဒါ when ကြောင့် I မို့ am ဖြစ် crafting နိုင် a မယ် message ဆို for a နိုင်ငံ campaign ရေးအကြောင်း is ပြောတဲ့ to အခါ keep it to the policy အကြောင်းကိုပဲ is အာရုံစိုက်ပြီး purely ပြောသင့် focus ပါတယ် on what my candidate is going to do. Sometimes that does involve saying our opponent has done this in the past or has voted this way in the past or will do this in the future. But in order to avoid it, I try as hard as I can to ရွေး keep the ကောက်ပွဲအ message တွက် about သမ္မ what တလောင်း my တွေ candidate စကားစစ် is ထိုး going တဲ့ to အခါ do for တ their ခါတလေ community ကိုယ့် if they policy are အကြောင်း elected. ပြောရင်း So I နဲ့ think like တစ်ဖက်လူ I wish policy more မ people ကောင်း did ကြောင်း it. တွေ You ဟာ know, ကွက် I တွေ have လည်း screwed up on ပြော it a မိ couple သွား of တတ်ပါတ times ယ် too. ဒါကြောင့် Like မို့ I think in စကား order စစ် to ထိုးတဲ့ combat အခါ it, it အ is မတ် about လောင်းတွေအနေနဲ့ telling ဖြစ် the နိုင်ရ people င် what တစ် you ဖက် are သူ going ကို to ရှုံ do ချ for မယ့် them. အစား ကိုယ်လုပ်ရမယ့်အလုပ်ကိုပဲ အာရုံ definitely. စိုက်ပြီးလုပ်သင့်ပါ So တယ် yeah, thank you for that answer. I think Yeah. you're right. I think you have to just play your part and be responsible. That's At right. least what's under your control, which is what you're saying and what you're doing. Yeah. So my next question is, I think it's kind of what you do on a kind of a micro level, which is like a grassroots campaigning, right? So I think it's so vital. So could you tell me it's important and how you implement those, like just kind of almost like the detailed plans of like grassroots campaigning? Yeah. Because like you say, it's so important to get the image or like get yourself out to the voters. Let others see you, I guess, right? So in Burmese, အခြေခံလူထုပေါ့နော်ဟိုတကယ် grassroots အခြေခံလူထုနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ campaign တွေအရင်ရေးကြည့်တယ်ပေါ့နော် grassroots campaign တွေအရင်ရေးကြည့်တော့ဒီတော့ grassroots campaign အောင်မြင်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ Yeah. So ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်အလုပ်အများစုကရက်ကွက်ထဲမှာရှိတဲ့လူတွေကိုကိုယ့်သမ္မတလောင်းအတွက် volunteer လုပ်ပေးဖို့စီယုံရပါတယ်နောက်ပြီးဒီ volunteer တွေကနေတဆင့်ကိုယ့်သမ္မတလောင်းကိုမဲပေးဖို့ရက်ကွက်ထဲမှာမဲပြန်ဆွဲရပါတယ် in my humble opinion, grassroots ကျွန်တော်အမြင်ပြောရရင် grassroots လို့ခေါ်တဲ့တိမ်တက်တိမ်ဆင်းမဲဆွဲစည်းရုံးသူအဖွဲ့အစည်းတွေဟာမဲဆွဲစည်းရုံးရေးပွဲတွေမှာအရေးပါဆုံးပါပဲ is that it's about the people and showing a candidate showing that they are ဒီမိုကရေစီမှာအခြေခံလူထုကအရေးကြီးပါတယ်ဒီတော့ရက်ကွက်ထဲမှာ volunteer တွေထားတယ်ဆိုတာသမ္မတလောင်းဟာပြည်သူတွေကိုဂရုစိုက်ပြီးရက်ကွက်သူရက်ကွက်သားတွေအတွက်လှုပ်ပေးလို့တဲ့စေတနာရှိကြောင်းထင်ရှားစေပါတယ် to win a campaign. You need votes to win an election, and the way you get those votes is by talking to voters. So it's ရွေးကောက်ပွဲမှာမဲရဖို့ဆိုတာအရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ grassroots လို့ခေါ်တဲ့တိမ်တက်တိမ်ဆင်းမဲဆွဲစည်းရုံးသူအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းအရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍတစ်ရပ်မှာပါဝင်ပါတယ် is to get out into the community, talk to the people who are going to be voting, convince them to vote for your candidate, and then convince them to go vote. So like having, which is really important because like it's important to have people in the community vouch for you. ရွေးကောက်ပွဲမှာဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်မဲ့သမ္မတလောင်းတစ်ယောက်ကိုပြည်သူလူထုတစ်ယောက်အနေနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရေးအရာသိချင်မှသိမယ်ဒါကြောင့်ရက်ကွက်ထဲကလူတွေကတဆင့်မဲဆွဲတာပိုပြီးထိရောက်မယ်လို့ကျွန်တော်မြင်မိပါတယ် from the first meeting them. So we have grassroots organizing because it is so much more meaningful to have your next door neighbor or the person down the block or your childhood elementary teacher, whatever. It is so much more meaningful to have a conversation with them and for them to say, I am voting for this candidate. Here is why I'm voting. You know me, you know
I am part of this community just like you, and I am voting this way, so you should vote this way too. And then like the practical side of it is the way we operate those grassroots is by getting into the grassroots. It's by knocking on doors, making telephone calls, etc. မဲဆွယ်စည်းရုံးရေးမှာကျွန်တော်အဓိကလုပ်ရတဲ့အလုပ်ကတယ်လီဖုန်းနဲ့ဆက်ရတယ်ဒါမှမဟုတ်အိမ်နိုင်ရာရောက်သွားပြီးတကားခောက်ရတယ်ဒီလိုမှမဟုတ်ရင်လည်းသတင်းစာဂျာနယ်သို့မဟုတ်လူမှုကွန်ရက်တွေကနေတဆင့်ကြော်ညာတွေထည့်ပြီးကျွန်တော်အားပေးထောက်ခံတဲ့သမရလောင်းကိုတဆင့်ပြန်ပြောနိုင်မဲ့ volunteer တွေကိုရှာပေးရပါတယ် and then two, empowering those people to take action, to go out, to take meaningful action and like talk to their neighbors and have meaningful conversations with them. Not just say, remember to vote on November 3rd, but saying, remember, the election is November 3rd. Here are the candidates running. Here's why I support this particular candidate. ကျွန်တော်က volunteer တွေကိုအားပေးတဲ့အခန်းကဏ္ဍကိုတာဝန်ယူရပါတယ်လူတွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါအတိတ်ပဲရှိတဲ့စီယုံမှုတွေလုံနိုင်အောင်ကျွန်တော်ကပံ့ပိုးပေးရပါတယ်ဥပမာဆုံးဖြတ်ချက်မပြတ်သားသေးသူတွေဒါမှမဟုတ်ဘသူ့ကိုပေးရမှန်းမသိသေးသူတွေဆုံးဖြတ်ချက်ချနိုင်အောင်ဘယ်လိုအားပေးတိုက်တွန်းရမလဲဆိုတာ volunteer တွေကိုကျွန်တော်ကပြောပြရပါတယ် Make sure that like you are tracking the data, you know who is voting for your candidate, if they need more convincing to vote for your candidate, and doing persuasion. So like giving your volunteers the tools, like some talking points, the same kind of stuff that you see in a political ad, giving them talking points on like, this is why this person would be effective in this office. And then lastly, and most importantly, we do grassroots so that we can mobilize people to the polls and we can say to them, remember, the election is this, on this day, you need an ID to vote, you need to be in line at the polls by 7 p.m. and then you can vote. Let's make a plan. How are you going to get to the polls? မဲပေးမဲ့လူတွေကိုဘယ်နေ့ဘယ်ချိန်ဘယ်လိုမဲပေးရမလဲဆိုတာအသေးစိတ်မေးပြီးစီစဉ်ပေးရပါတယ်ဥပမာအလုပ်ပြီးတဲ့အခါမဲသွားပေးမှလားဒါမှမဟုတ်အလုပ်မသွားခင်သွားပေးမှလားဒါမှမဟုတ် register လုပ်ပြီးပြီလားအခုလုပ်တော့မလားစသည်ဖြင့်အသေးစိတ်ကြီးကြပ်ပြီးတော့စီစဉ်ပေးရပါတယ်မဲပေးသူတွေမဲကိုမဲပုံးနဲ့မထည့်မချင်းအစအဆုံးလိုက်ပြီးကြီးကြပ်ပေးရပါတယ် Wow, that was very, detailed explanation, response. I'm very passionate about it. Yes, I think, what I got out of it, at least, it's you kind of almost have to walk through the voter. Okay, like this is what you need to do, and until like that final vote is kind of cast, I think you almost have to kind of walk him or walk her through. That's right. So on campaigns, when I used to be the one knocking on doors, I would talk to the same voter 4 or 5 times over the course of 4 or 5 months, because like you said, that vote is not cast until it is cast. You can't take any vote for granted. So it is important to like organize so that you can keep track of when you are talking to that person, how many times you've talked to them, and if they indeed are planning to vote for your candidate. Wow, so important. I think, what are the effective ways, to convince voters' mind, right? So like, how do you, even in the current political climate, I'm not sure if it's easy to do that, but how do you convince or change someone's mind? မဲပေးမဲ့လူတစ်ယောက်ကိုစိတ်ပြောင်းသွားအောင်ဘယ်လိုတိုက်တွန်းရပါသလဲနောက်ပြီးမဲဆွယ်တဲ့အခါအဓိကရှောင်ကျဉ်ရမယ့်အချက်တွေဟာဘာတွေပါလဲ Yeah, I think that's a great question. So there are so many different ways to change a person's mind. ဟုတ်ကဲ့ပါမဲပေးသူတစ်ယောက်ရဲ့စိတ်ကိုပြောင်းလဲအောင်လုပ်နိုင်တဲ့နည်းလမ်းတွေဟာအများကြီးရှိပါတယ်ဥပမာ impersonal communication လို့ခေါ်တဲ့လူချင်းထိတွေ့ပြီးပြောဆိုဆက်ဆံတာဒါမှမဟုတ် billboard တွေမှာ poster တွေကနေတဆင့်ကြော်ညာလို့ရသလို
ဒါမှမ box ဟုတ် just a အိမ် little နံ vote ရာ for ရောက် me စာ on ပို့ပြီး November 3rd, ကြော် whatever. ညာလို့လည်း Those ရ are ပါတယ် pretty personal. They don't have a super effective, they don't have a high effectiveness rate, right? Like it's good for getting your candidate's name out there, but it's not really good for changing anybody's mind. A slightly more effective way is like candidate direct stuff. So like one-way communication, the candidate talking to a voter, and that's stuff like debates, like when a candidate is debating, because it allows voters to see and hear directly from the candidate about what the candidate is going to do. Also stuff like social media, like when a candidate has a Twitter or an Instagram, again, that is the voter hearing directly from the person. That is slightly less effective because it is one-way communication. It's not a conversation. So the most effective way to change a voter's mind and to influence their vote is that face-to-face communication, is grassroots. မဲပေးသူရဲ့စိတ် So ကို stuff အထီး like ရောက်ဆုံး we ပြော call င်း it လဲစေနိုင် တဲ့ relational နည်းလမ်း organizing, ကတော့ which is like တယောက်နဲ့ တ you ယောက် မျက် chatting နှာ with ချင်း your ဆိုင် friends ထိတွေ့ more ဆက် than ဆံ one တဲ့ time grassroots ပဲဖြစ် and ပါတယ် saying like, I'm ဥပမာ voting အနေ for နဲ့ this ပြောရ person, ရင် you should too, because we're grassroots ဟာ friends and we have the same relational values, so this is good organization လို့ candidates. ပါပဲ There's အရင်း also နှီး stuff ဆုံး like မိတ်ဆွေ တ phone ငယ်ချင်းတွေ videos. နဲ့ So if you ဘ have သူ့ကို မဲ talked ပေး to, မလဲဆိုတာ a တိုင်ပင် တဲ့ သ political ဘော candidate မျိုး or ပါ a ပဲ volunteer ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ called you and တ said, ငယ်ချ hey, င်း I ဆို live တာ in this အ neighborhood ကြိုက် too. ချ We င်း don't တူ know each အ other, တွေးချင်း but တူ we're နေ friends လို့ in ပါ the ပဲ neighborhood, and I'm voting for this person because X, and you should too. Are you going to? And then the most effective way, နောက်ထပ် so အ this ထီး has ရောက်ဆုံး changed အရာ due တစ်ခု to က COVID. grassroots လူတွေနဲ့ စ But ကားပြောတဲ့ အခါ traditionally, the most ဥပမာ effective way to ဒီသမ္မတ အလောင်း influence အတွက် minds volunteer လုပ် and နေ to ပါတယ် convince them ဒီ to အိမ်က vote အ for ကို your အမား တို့ candidate အတွက် အရေး ကြီး all ဆုံး က ဘာဖြစ် မ is လဲ door သူတို့ to တုံ့ door. ပြန်တဲ့ ဟာ ပေါ် Actual မူတည်ပြီး face-to-face ဥပမာ conversations အကိုက with a ဒီကိစ္စအတွက် volunteer စိတ်ပူ who's နေတာ လား donating their အဲ့ဒီ time အတွက် and ဆို မ going ပူပါ out နဲ့ to ကျွန် their တော်တို့ သမ္မတ အ neighborhood လောင်း က အဲ့ဒီ အတွက် အ every စီအစဉ်တွေ ရှိပြီး knocking သား on ပါ ဆိုပြီး doors အ around သေး that စိတ် neighborhood ရှင်းပြရ and ခြင်း က saying, လည်း အထီးရောက်ဆုံး I'm နည်း voting ဗျူ for ဟာ this တစ်ခုပါပဲ candidate. I'm here volunteering for them. What issues are important to you as a voter? Here's where this candidate stands on those issues, and therefore why you should vote for them. Now go vote for them on the election date. Wow. So it's almost, I think I read somewhere, I think the best way to convince someone is, I think, people tend to get convinced and influenced by their friends, like you said, Yeah. ကျွန် relational တော် or စာအုပ် their တစ်အုပ်ထဲ relatives. မှာ ဖတ်ဖူးတာ I think လူ more တစ်ယောက် စိတ် friends ကို and maybe ပြောင်းအောင် family လုပ်ဖို့ tend ဆိုတာ to kind of တ go ငယ် along ချင်း with ရဲ့ the, တိုက်တွန်းမှုက အထီး ရောက်ဆုံးပါပဲ I guess the political leaning that your friends or your group takes. Yeah. Is that Yeah. right? Yeah, Okay. absolutely. I think like especially in America where things are like divided a little more. Yeah, it like absolutely people tend to hang out with people who share and like, lots of homeowners ask when they move into it, like, is this a liberal neighborhood? Is this a conservative neighborhood? ဟုတ်ပါတယ် Absolutely, people အ tend to များစု က follow ကိုယ် them နဲ့ around. စိတ်တူတဲ့သူတွေပဲ Whether ပေါင်း that's ကြ better တာ or ပါ worse, ဥ I ပ won't မာ say, US but မှာတော့ people do tend အိ to မ် do တွေ that. ဝယ်တော့မယ်ဆိုရင် ရပ်ကွက် တစ် ခု အရင် Interesting. ကြည့်ပြီး So, ဒီရပ်ကွက်က talking on liberal something လား so, ဒါမှမ so ဟုတ် I think conservative လား ဆိုတာ say, အရင်ကြည့်ပြီးမှ it has to ဝ be ယ်ကြ two-way ပါတယ် street. It can't Yeah. be one-way traffic, I think. So you have to be good at communication. So what, အခု things လို that go တိမ် wrong တက် too. တိမ် So ဆင် what are လူ the တွေနဲ့ times ထိ that တွေ့ you ပြော kind ဆို of တဲ့အခါ encounter ဘာတွေ someone? ရှောင်ကျဉ်ရမလဲ I mean, the things that we always tell people when we are leading trainings for volunteers to go out and knock doors or to make phone calls is stay safe, right? Don't get uncomfortable, because I think this is not just true in America, this is true in every country. There are people who like who are in America, we would call them Second Amendment aficionados, people who like their guns, people, so like, don't ever put yourself in harm's way, right? That's ဟုတ် the ကဲ့ main ပါ thing. But ကျွ when န် you're တော်တို့ဆီမှာ convincing တ people, ချို့ ရပ်ကွက်တွေ မှာ don't get ဆို in a fight. တနတ် Because သမားတွေ example, ရှိပါတယ် if ဒါကြောင့်မို့ you အဲ့လို ရပ်ကွက် if you မျိုး are တွေ သွား talking ပြီး to a voter ကိုယ့်အသက် and ကို they စတေး say ခံပြီးတော့ they မဲ seem မ like ဆွဲ they ကြ are ပါ open to နဲ့ having a conversation and there's a good back and forth, great. Don't ever escalate a conversation to a fight
because Now if you be get into a fight, Sagapio you've a already sim lost. piroin, You weren't Shaun going to Laiba, convince that a sare person a in the same first pione place to lurio speak with toabi, you Masio mane. because they are just looking for a fight. So we always tell people never to get into a fight. And then the same thing that I said before, don't attack another candidate, right? If you want to talk about their record, they voted on this issue this specific way, that's fine. But don't ever attack somebody because, again, that's not winning votes usually. And even if it is, it's not winning votes in the right way. Oh yeah, definitely. That's a very good point. I think, you think you have to get the last words and just argue. Right. I don't think it helps anybody, and I think it kind of antagonizes the other person even more That's when right. you do that. It's not I totally agree. So I get this is a very general question that I skipped earlier. So I mean, how should we, I guess, use campaign to strengthen democracy? So in Burmese, so democracy ပိုအားကောင်းလာ campaign ဘယ်လိုသုံးရမလဲ? Yeah, I think 4 different things. And really simply, we use campaigns to strengthen democracy because it empowers people.ဟုတ်ကဲ့ပါဒီတော့ပထမအချက်ကမဲပေးတဲ့သူတွေလောက်ပိုင်ခွင့်ပေးတာလူတွေရဲ့မဲတမဲကိုပြောင်းလဲစေနိုင်ပါတယ်နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့ကမဲပေးတယ်ဆိုတာကိုနှစ်သက်တဲ့သူကိုပေးတာဖြစ်ပါတယ် everyday people running than they themselves can do it. So we do it to empower people. We do it to make our voice heard and make the voices of those people around you in your state and community heard. We do it to elect people you want to elect, people who share your values, people who you think will represent you well. Or again, maybe you run yourself. Maybe you run for office yourself. And then lastly, we do it to hold those people accountable. If you live in a democracy, that means that you have the power not just to elect people, but to hold those people accountable when they are elected. So if they တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့မဲပေးလိုက်တဲ့သမ္မတလောင်းကသူပြောတဲ့အတိုင်းမလုပ်ဘဲဂရီဖောက်ဖျက်တယ်ဆိုရင်တော့နောက်ကိုမဲမပေးပါနဲ့ Definitely. Those are really good points. Thank you so much. So I guess we kind of talked about it too, but I guess just to summarize things up, so what are the 3 things, that are key to a successful political campaign? So campaign အောင်မြင်ဖို့အတွက်လိုအပ်ချက်3ခုရှိတယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲမသိဘူးเนาะဟုတ်ကဲ့ပါအဓိက3ချက်ကတော့နံပါတ်1ငွေနံပါတ်2မဲနဲ့နံပါတ်3မဲတွေဘယ်လိုရအောင်လုပ်ရမလဲဆိုတာပဲဖြစ်ပါတယ် right? So the most basic thing you need is votes. You need people to vote for you, right? That's what's going to get you to the win number. You need people to check that box next to your name. So that's the third thing that you need. That's the most basic thing. That's the end result. So how do you get there? You have to talk to voters. So maybe it's on the phone. That's a really bad phone, but you get the idea. You have to talk to voters. You have to reach out to voters where they are. You have to, in order to get those votes, you have to go to people's houses. You have to call them on the phone. You have to meet them where they are and say, I am talking to this candidate, or I am talking about this candidate. I am voting for this candidate. So should you. So you need votes. You need a way to talk to the people who are voting. And then most importantly, in order to talk to those people, in order to get their votes, you need money. Money, unfortunately, is a very large part of campaigns, not just in America, but really everywhere. Even in countries that publicly finance, so the government finances campaigns, you need money to fund the efforts to talk to voters so that you can then get their vote. So the 3 most important things are money, unfortunately, ways to reach those voters, and then getting those people's votes. Thank you. Thank you so much for that, Bobby. So I guess, final thoughts that you want to say anything, unless if you have any inspirational quote or some help. Yeah. I mean, like, if you take nothing else away, just know that you know, especially in a young democracy, be empowered. Let that empower you. Find your own power as a voter
and maybe even as an activist, because democracies, and especially young democracies like Burma, are about establishing power. Who is going to take power and who is going to give them that power? So it is about making your voice heard in order for the right people and the people you believe in to establish that power. And another important, it's like the opposite of that, don't get cynical. Don't think that you don't have a voice in it, because you do. And especially in Burma, that is a young democracy, and that is so different from America in that there are like maybe, you know, 2 larger parties, but there are so many smaller parties that where you can make your voice heard. That means that you can indeed make your voice heard. So like, go out, find a cause, find a candidate that you are passionate about, and like do that grassroots organizing. Talk to your friends, make sure they are voting, make sure that they are taking action too. And if you are able, run for office yourself. Put your power as a voter and as a member of that democracy behind people you believe in. And if that person happens to be you, great. We need more people, young people, to run for office. And again, especially in a young democracy, every voice, every generation, every race, every subsect of the community, every subsect of the nation deserves to have their voice heard. So like, use campaigns, and really in a young democracy, you can influence how those campaigns are made, how they take root, how they are going to be for the next 10, 25, 50 years. Thank you. Those are very inspiring words. Just not to get cynical or negative, but I think I wish that happens in Burma, because I think we definitely need a lot younger, at least I think, a lot more younger candidates, but which is not happening in Burma right now. But there are some, young people I hope kind so. of pushing for it actually. So this year is going to be interesting. But thank you so much, Bobby. Hey, that was very informative. Like, I learned a lot of things, and I hope whoever is going to be watching this video learns so much from this too. I hope so too. Thank you for putting it together. Yes. I hope it's not the last time that we're seeing each other, but hopefully, when I come back to the Midwest, I hope to see you. Yes. Good luck with everything. Go win this thing for us. All right. Yes, Thank sir. you. I certainly will try. Sorry if I talk too long. I get wordy. That's politics. Oh, no. All right. Thank you. All right. Take care. Bye-bye. Thank you. You too. Bye.